David Jones, dwi'n meddwl fod na ganlyniad fan hyn yn nosbarth y ddafad Ŵyn Texel. Wyt ti'n cytuno? Ynddo. Saff. Mae'r ddafad gyntaf ma'n ddafad eithriadol o dda a yn hyddi bod yn gyntaf, yndi. Alan Bennett up yr hol meifod. Wedi ennill dosbarth y ddafad 2 flwydd neu hun yn gynharach ac yn edrych yn debygol. Mae nhw fydd yn ennill nawr fan hyn yn nosbarth y ddafad flwydd. Ac yna, mae gyda ni wrth gwrs Ŵyn Williams o ddiadau llyfni. Oes. Hwn llyfni. Oes. Dafad arall. Dafad arall, ofnadwy o dda. Ac ti'n bod, mae'n agos rhwng y ddwy, ond dwi'n meddwl bod y ddafad gyntaf yn curo heddiw yma. Ac wrth gwrs, dwi'n siŵr fod tad Ŵyn yn gwylio fan hyn. Mae wedi bod yn anhwylus yn ddiweddar, ond ni'n dymuno gwellad buan iddo fe, yndyn ni? Yndan, gwellad buan i chi hyw, ac dwi'n siŵr bod chi'n browd iawn o weld Ŵyn yn ail, a fa mae heddiw yma, yn gredit i chi ac Ŵyn, ac y dafad yn edrych yn dda iawn. Eidadau Hugh Geraint, cyn prif ilfeddyg fan hyn yn y sioe, a dwi'n gwybod fe fyddai fola fe'n dost eisiau bod fan hyn heddi yn gwylio'r cyfan. O, saff o fod, mae'n bechod a dydiom yma i weld o, ond dwi'n siŵr bod o'n edrych ar y teledu. O, ydi glei, mae wedi ffindo teledu yn rwle i wylio hyn. Swn i'n meddwl. A wedyn yn y trydydd safle, mae dyn ni James Bwjari o gwaelod yr Rhos Llanfair Cyreinion. Dafad arall, edrych yn ofnadwy dda. Tair, dafad eithriadol o dda. A Benard yn edrych ar y pen blaen, a nawr mae'n mynd tu ôl i weld y cig yn gwir ystyr y gair sydd gyda ni fan hyn. Ia, yr busnes mwyaf pwysig y ddafad, lle mae'r cig a sut mae cefna nhw a y lled a fod dim a cwyrdeb yn eu traed nhw. A na, maen nhw'n... Cyn cychwyn beirniadu unrhyw yn ifan, mae rai bod y geg, y gader a'r trad yn iawn, ynddo fe? O, os nad ydyn nhw'n gywir yn y ceg, a'r gadar, a'r traed, dydy meddwl... So'n pwynt cael y ddafad. Dyna i ffrif ffwrpas i, ynddo fe, bod ni'n gallu magu a magu oen o safon a gallu cerdded i ôl bwyd ac i bori, ynddo fe. Mae rhywun rhinweddau pwysig iawn. Yndi, a sut i hiniau gen hi, mae'n mynd i ddod yn ddafad iach, dydy. Dyna ni, fi'n credu bod y beirniad wedi camu nôl am y tro olaf. Ydy, mae wedi rhoi nod i'r steward. Do, mae wedi gwneud i mynd arfyniad. Alan Bennett, up yr hol meifod. Wel, fe fydd y ddathlu heno, dwi'n siŵr. Siŵr o fod, dwi wedi cael 2 gyntaf yn barod, a na, da iawn ho, credit iddyn nhw. A dwi'n siŵr fe fydd y teulu yma yn bwerus iawn yn y bencampwriaeth yn hwyrach mlaen. Saff o fod, mae yna waith curo mynd i fod yna. Wel, na fe, diolch yn fawr, David. Diolch yn iawn. Na i fynd i weld sut hwyliau sydd ar Alan Bennett wedi ennill y dosbarth arbennig hwn. Alan, congratulations, over 50 in the class here and you came out on top. Well done, thank you very much. Amazing. Yeah, very pleased. And what's so special about this ewe? Well, she's sired by Plasacha All-Star, which is a homebred tap, and you know, I think she's just got a great body really and a sharp head, you know, so yeah, really she's got pleased. that width all the way through, hasn't she? That's right. All-Star leaves them very smooth, you know, down the sides, so yeah. Will she be kept? I think he's keeping this one, yeah. Well, congratulations to you again. Thank you very much. Diolch yn fawr.